Be da chi'n gael pe da chi'n croesi plisman o griciath a pota lawn o ffec tan? O PC Leslie Wyn, siwr? A hyn yma, yn perfformio flaen canodd y bobl yn y Bonga Wonga Beach Club. Neu, Hafan y Môr, ger Pwllheli. Tydyr, ti'n brysur nadwy, ti'n newydd orffan sioe, ti'n rwy'n ar doc. So, beth ti'n neud mae hyn yma? Wel, mae gen i sioe sydd yn mynd i fod yn cael ei darlledu ar Esbrec. Dwi'n meddwl na dwi'n o San Steffan, dio. Ia. Sef PC Leslie Wyn, rhyw fath o raglen arbennig nadolig. Da ni'n neud rhyw gyngerdd yma heno i godi pres i tŷ gobaith. A hefyd, dwi'n cael cyfle i ymarfer stwff ar gyfer y rhaglen deledu. Mae yna ganeuon, mae yna chydig o surprises, mae yna westeion gyda ni. Meinir Gwilym, Howard Hughes, yr consiriwr, Martin Rowlands, a mae gennym ni y profiad hefyd, band y profiad. Digon ymlaen. Wel, dwi'n meddwl, lle syniad fi, yn di chwilio am Leslie Wyn, dim ond e. Ti'n ti syniad lle mae o? Fydd o'm di cyrraedd eto. Fydd o dal yn yr HQ yn Mae Colwyn, swn i'n dychmygu. Dyna lle mae o? Dwi'n dechrau amdano fo, fydd yma munud felly. Dwi wedi bod yn chwilio ar hyd a lled y lle yma, a dwi wedi dod o hyd i'r dyn hun, PC Leslie Wyn. Helo. Ti'n rwy'n ti'n iawn? Iawn, diolch yn fawr yn dy tad. Dwi'n gweld chdi o blaen o ddo. Helo. Ti'n newid? Dwi'n newid yn edrych. Ys job na? Dwi yma esta mis Medi, dwi yma. O, dwi'n siŵr bod i ddar i ddwrnod, ynddi? Rhyw ddwrnod. Ydych ymlaen fyna yma? O, dwi'n nerfus, cofio. Os oes a fwy o deg o bobl ymlaen un, te? O! Wyt ti'n yna gen ti'n mynd ar y programs na? Dwi'n mynd eitha nerfus fel arfer, de. Dwi'n mynd i toilet lot o A dos 800 bobl mae heno. Wyt ti'n mynd i watchad y sioe hyn yma? Dwi yma, gwylio. Gret. Pob lwc. Diolch yn fawr iawn. Ha, mynd i toilet, sori. Dos y ffordd. The caring face of North Wales Police, y dyn I hun, PC Leslie Wyn! A gyda ni, noson lwyddiannus yma, PC Leslie Wyn wedi perfformio dros 800 o bobl mae hyn yma. Y cam nesa ydy mi fod i sioio yn y galeri yng Nghaernarfon. Dyma fi'n mheiriant amser I, dwi am mynd I ddydd Merchar. Ffwr a fi. Am didi'r peiriant amser. Galeri Caernarfon, ac yma'r ymarferion Dani Sang. A'r gwesteion, Elin Fflir, Arfon Haynes Davies a Dafydd D. A beth I ddisgwyl gen Leslie hyn yma? Dwi'n meddwl disgwylia yr anisgwyl fydd I efo fo. Dwi wedi bod mewn trwbl efo'r gyfraith o'r blaen, ond falle na heno di'r noson. Na I gyd dwi'n gwybod ydy bod na rapio yn rhan o'r sioe, a mae wedi reid chydig bach o bling I fi wisgo. Sgen i'n syniad, dwi ddim yn gwybod beth yw'r gwyddydd, ond dwi'n meddwl bod yna lot o chwerthin. Wel, efo Iwan, mae Arfon Haynes Davies. Da chi'n ei fod yn ymarfer, dwi ddim mynd iawn. Yndi, wel, dwi'n meddwl bod ti'n mynd yn iawn, ond ti byth yn gwybod efo PC Leslie Wyn, beth sy'n mynd I ddigwydd. Mae di sicrhau fi fydd na ddim rhyw gwestiynau embarrassing, ond dwi'n mynd gredu fo am funud chwaith. Di gyda surprise I hynny, ydych chi'n meddwl? Ie, swn i'n syni dim. Swn i'n syni dim, a dwi'n mynd gwybod sut mae rhywun yn ymatab o ddifri, dwi'n mynd gwybod sut mae rhywun yn ymatab I rhywbeth fel yna. Sa'n ni'n llai guddiad nag oes? Na, gos, llai nag oes. Ni'n llai fynd, nag oes. Ti rwy'n ti? Bach yn nerfus, ia. Nerfus? Ynddo. Ydych chi'n nerfus? Ys adwn? O, dwi'n fwy nerfus heno. No. Dwi'n fwy nerfus Mae'n mynd I fod ar telefisiwn, dri. Mae'n fwy o bobl yn mynd I weld o. Ti'n wedi dros y dolyg? O, adra. Mam, Eryl, Vivian, Lindsay, fi a Nain. Y fe blwyddyn newydd, ti'n un anath y blwyddyn newydd? Siw fe, dwi'n stwffio'n wynaf gymaint, methu symud di. Sbiwch smart, fi yn licio dyn sy'n gwisgo'n smart, da chi'n neud ymdrech yn tydach, di'n fath dweud fan hyn. Ydych chi'n gweithio, mae'n siŵr byddi? Na, dwi off, dwi'n cael off, do. Richard Brinson. I dweud bod fi'n cael off cyn fod reteirion, eisiau fynd o, can I have a Christmas off, please, for once in my life, gyda fi. A dwi'n dweud, this I can do for you before I retire, meddwl fod yna oedd I parting shot. Pryd mae'r rhaglen yn cael ei darlledu? Boch sy'n di, diwrnod San Steffan I chdi. Ond rhad hyn a pob lwc. Diolch. Helo, ddau na chi Elin Fflir a Daf D, sbiwch anyn nhw. Yn dydyn nhw, yn gorgeous, sbiwch. Talent a prydferthwch. A mae Daf D yma hefyd.
Diolch am y sgwrs ar y tip steilio, Leslie. Dych well nhw.